Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil azim. Amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ para tokoh, para ghuru ngajhi sè bâdâ è Masjid Torapan, khususèpon Ustadz Abdul Ghaffar, Ustadz Imam Syafi'i, Ustadz Subairi, Ustadz Asim, Ustadz Abdur, sareng sadhâjâ ustadz sè laèn sè ta' bisa dhân kaulâ sebbhut sèttong per sèttong. Mon sadhâjâna dhân kaulâ amolja'aghi. Sadhâjâ tokoh penggerak bâdâna kegiatan è masjid ka'dinto, jhughân è madrasah sè seppo langkong-langkong sa'at sehat sa'at nèka. Dâpa'. Dâpa'. Oh, alhamdulillah, sabbhân pon èngo'-cèngo' polè. Alhamdulillah. Sareng sadhâjâ para penggerak sè laèn sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ustadz Sini sè jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Para rabu sè molja, akadhi sè biyasa, samangkèn dhân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ akompol masjid ka'dinto, partama-tama niyata iktikaf. Sèngghâ sajân abit neng masjid nèka sajân bânnya' ghânjhârânna. Niyata ghâmpang, niyat kaulâ iktikaf karena Allah Ta'ala lastarè. Otabâ niyat kaulâ iktikaf è masjid ka'dinto karena Allah Ta'ala. Sampèyan kor jhâ' mè-remmè, kor jhâ' mè-remmè è masjid. Nèka ghân toju'en ollè ghânjhârân. Napa polè sampè' ngèdingngaghi pangajiân. Kèng mon remmè ta' ollè ghânjhârân. Ollè dhusa. Karena nyama ganggu orèng sè parappa'na alaksana kegiatan ibadah è masjid panèka. Sè nomer dua, panjhennengngan aniyat ngajhi. Niyat ngajhi. Ma'lè marèna, misal bâdâ parembhâghân sè maso' dâ' panjhennengngan, ma'lè bisa dhâddhi èlmo sè manfaat. Èngghi misalla tadâ' sè maso', cè' nyaman rembhâk-rembhâk, èngghi ta' osa ghibâ ka roma. Marèna nyo'aghi ka songay, ma'lè ta' dhâddhi panyakèt. Dhâddhi, niyat ngajhi panjhennengngan. Bismillah, mandhâr tabhârengnga bân hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saèstona malem Isra Mi'raj nèka teppa' insyaallah malem Jumat. Namong karana kalerressan è compo' ka'dinto bâdâ haulna almarhum Mbah Amrina, sekaligus mabâdâ pangajiân, maka ètunda dâ' samangkèn. Manabi lagghu' dhân kaulâ ngèssè'è neng è Dua Potè. Karana kaka' bâdâ neng è Mekkah, dhâddhi dhân kaulâ nambu abâkkèlè. Ngèrèng ka'dinto niyat alaksana'aghi kaistiqoma'an dhân kaulâ bân sadhâjâ sabbhân taon sakalèyan. Mandhâr-mandhâr kaistiqoma'an ka'dinto bisa dhâddhiyâ pataladhâ dâ' ka na'-ana', dâ' ka generasi setelah kita ka'dinto. Sèngghâ dhân kaulâ bân panjhennengngan sè ampon mempelopori, sè ampon aberri' conto, sèttong bâkto ampon ngadhep dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghi' pagghun ollè ghânjhârânna na' poto sè nerrossaghi kabiyasaan bhâghus panèka. Para rabu sè molja, dhân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ odi' ka'dinto ampon serrèng èdhâbuwâghi dâri para kèyaè, para ulama, bahwa sobung laèn kaangghuy nyembhâ dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyembhâ dâ' Ghustè Allah ka'dinto bânnè namong asholat, bânnè namong ngajhi. Tapè sadhâjâna kalakowanna dhân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ, kalakowan-kalakowan sè mobâh, sè sunnah, jhughân langkong-langkong sè wajib, sadhâjâna ka'dinto bisa dhâddhi ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè penting, karana kalakowan ibadah, niyat, èniyatè bân niyata bhendher. Sakabbhiyânna kalakowan sè penting bânnè kalakowan haram bân bânnè kalakowan makro, Sè penting niyatta ibadah bân niyatta bhendher, maka nèka dhâddhi ibadah dân ghulâ sareng para ajunan sadhâjâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajunan asholat dhuhur, ajunan asholat isya. Niyatta bân niyatta bhendher ollè ghânjhârân. Karana sholat kasebbhut anyama ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misal ajunan asholat kèng ta' aniyat, otabâ aniyat kèng pas teppa' ka aniyat sholat asar, ta' sah. Dhâddhi niyat bân niyatta bhendher. Ajunan samangkèn bâdâ è tempat ka'dinto ngajhi. Ngajhi kaangghuy mèrengngaghi hal-hal sè berhubungan kalabân Isra Mi'raj èpon Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niyatta ngajhi bân niyatta bhendher. Bhendher, niyatta bhendher. Karana ngamri ridhâna Allah, karana ngèlangaghi kabudhuwân abâ' dhibi', karana ngodhi'aghi agama Islam bân laènnèpon, akadhi sè èsebbhuttaghi neng ta'lim, neng bidayah bân laènnèpon, maka ajunan ka'dinto ollè ghânjhârân. Karana ngajhina ajunan tamaso' ibadah. Misal ajunan ka'dinto atanè, namen padi, namen bhâko, namen jhâghung. Niyatta bân niyatta bhendher, maka ajunan atanè nèka anyama ibadah. Ajunan ngarè'aghi sapè bân makanè sapè. Niyatta bân niyatta bhendher, ajunan ollè ghânjhârân karana hal kasebbhut anyama ibadah. Dhâddhi, sakabbhiyânna kalakowan nèka, sè penting bânnè parkara haram bân bânnè parkara makro, mon niyatta bân niyatta bhendher, kaangghuy abhâktè dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaangghuy taqarruban dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kalakowan kasebbhut anyama ibadah. Kèng dâri sekian banyak ibadah panèka, para rabu sadhâjâ, ghânjhârânna tergantung ka hoso'na. Karana anyama ibadah mastè ollè ghânjhârân. Kèng ghânjhârânna nèka tergantung tingkat kahoso'anna. Misalla ajunan asholat, sè hoso' ghun karo è bâkto maos Allahu Akbar bân maos Assalamualaikum warahmatullah, misalla. Maka sè èghânjhâr nèka, sè èghânjhâr nèka, èngghi sè hoso' nèka, ca'èpon sabâgiyân ulama. Kèng essa. Misalla panjhennengngan ngajhi samangkèn. Marèna Fatihah pas ngèddhâ. Iyâ sè èghânjhâr sè bâkto ngajhi ghânèka. Rèng tèdung kan ta' èghânjhâr rèng tèdung. Ta' mèlo ghânjhârânna pangajiyân. Kèng mon ngèdingngaghi panjhennengngan dhâbuna Kanjeng Nabi sè ècarèta'aghi sareng Sayyidina Umar, maka sabbhân-sabbhân sakeccap dhâri kèyaè sè abu-dhâbu pas èpèrengngaghi ajunan ka'dinto ollè sèttong kabhâghusân. Ollè 100 kabhâghusân. Sabbhân-sabbhân sakeccap ajunan ollè 100 kabhâghusân. Dhâddhi, tergantung kahoso'anna. Kèng manabi ajunan atanè, insyaallah, molaè dhâri mangkat sampè' molè èghânjhâr sadhâjâ. Anapa? Can akal sobung orèng atanè nèka ta' hoso'. Torè, coba. Mon orèng abhâjâng, orèng abhâjâng, anèka sakadhâng enga' ka tanè. Bâ-tambâ parappa'an, napa, jemuran bhâko pas abhâjâng. Insyaallah mon pas bâdâ kèlap otabâ bâdâ sè rèsè alonca' sampèyan nèka. Bhâjângnga nèka abhâjâng bhâdhân kèng atè ampon buru ka tanè. Kan èngghi. Misalnya parappa'na sholat, pas bâdâ ojhân rajâ osom panjhâ', la keburu pèkkèran karo sè duwâ' paka, sambâ. Pangajiân sanèka jhughân. Bahkan orèng abhâjâng sakadhâng enga' ka pangajiân, "Marèna Isra Mi'raj, bâ' siapa kabbhi anu rèya. Mik-mik bân ti-roti rè," kan sanèka. Kèng mon rèng atanè malarat sè enga' ka abhâjâng, bahkan bânnya' rèng atanè nèka sampè' ta' abhâjâng. Rèng atanè nèka malarat sè enga' ka pangajiân. Artèna napa? Di antarana ibadah sè èkalako manossa sè palèng hoso' anèka atanè. Insyaallah mon urusan atanè sampèyan nèka cè' hoso'an. Bahkan dhâri sakèng hoso'an sakadhâng ta' kèra ta' akalambhiyân. Kan èngghi nas-panas ta' akalambhiyân, jân-ojhân ta' apajungan, dhâri sakèng hoso'an. Mangkat ghi' ta' adhâ'âr panjhennengngan. Molè ta' kèra compet arè. Dhâri sakèng hoso'an, kaloppaè. Karana ghulâ bâdâ rèng tanè jhughân. Ah, samangkèn nèka karena panjhennengngan rèng tanè, ponapa ta' bhâghus dhâddhi rèng tanè? Bhunten bhâghus. Orèng tanè nèka bhâghus. Samangkèn nèka ghulâ nerrangngaghi nang Isra Mi'raj sè berhubungan kalabân rèng lebur atanè, orèng lebur nyabâ' men-tamenan. Orèng lebur atanè bân nyabâ' men-tamenan nèka ghu-lagghu bhâkal maso' sowarghâ. Ah, mangkana sampèyan ghi' pèrengngaghi nèka karena panjhennengngan ka'dinto orèng tanè. Kesempatan nèka. Masih jân hoso' atanè rèya. Masih jân hoso' atanè rèya. Masih polana bâdâ pulang maso' sowarghâ. Ah, bhâkal cè' dhunnya nèka dhâbuna Imam Al-Ghazali, mazra'atul akhirah. Dhunnya nèka tempat namana abâ' kaangghuy bisa ollè kajembhârân neng akhèrat. Dan ghulâ marèksana dâ' panjhennengngan. Di antarana men-tamenan sè palèng panjhennengngan kasennengngè sebagai profesi seorang petani, panjhennengngan ponapa? Binè'an leburan nemmen bhâko napa leburan nemmen padi? Kamma lebur panjhennengngan nemmen padi bân nemmen bhâko? Lebur kabbhi. Adi sè kapra manabi ka'dinto bhâko bân padi. Rata nèka ampon, rata. Ketika panjhennengngan namenna bhâko tamen padi, panjhennengngan ka'dinto bhuto biaya apa napa bhunten? Bhuto biaya. Sè nomer dua, panjhennengngan ketika atanè, ka'dinto bhuto alako, bhuto kalowar pello apa napa bhunten? Bhuto kalako kan? Bhuto kalowar pello. Bahkan makè kè' to'ot sakadhâng ghi' èjâ-kajâ. Sakadhâng ta' sehat èjâ-kajâ. Ta' andi' pèssè ghi' aotang, kaangghuy atanè. Panas, ojhân, bhâghun. Bahkan manabi pas panjhân teppa' ojhân, pèra' panjhennengngan. Artèèpon urusan atanè panjhennengngan ampon tidak diragukan polè. Jhâ' sakènga orèng alako ollè gelar profesor doktor, panjhennengngan nèka samangkèn yakin ollè gelar profesor doktor sadhâjâ ampon nèka. Kan ènggi? Karena urusan tanè ampon ta' diragukan polè. Lah, samangkèn para bu sadhâjâ, kadhi ponapa sopajâ kita sebagai orèng tanè nèka bisa ollè kaontongan bânnè ghun karo neng è dhunnya, tapè jhughân neng akhèrat. Lah, nèka bâdâ carètana nèka. È bâkto Ghustè Nabbhi alaksana'aghi Isra Mi'raj, nèka rèng tanè nèka, rèng tanè nèka. È bâkto Ghustè Nabbhi alaksana'aghi Isra Mi'raj, Isra ka'dinto parjhâlânan malem Kanjeng Nabbhi èdampingè Malaèkat Jibril bân Malaèkat Maot nètènè buraq dâri Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa, dâri Mekkah dâ' ka Palestina. Anèka Isra. Mi'raj ka'dinto dâri ongghâna Ghustè Nabbhi, dâri Masjidil Aqsa dâ' ka Sidratil Muntaha, dâ' ka langngè' kapèng sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', sampè' dâ' Sidratil Muntaha. Isra Mi'raj ka'dinto tergantung sè abhâhasa, karena peristiwana sangat kompleks, sangat bânnya'. Samangkèn dân ghulâ abhâhasa peristiwa sè èghâmbhârraghi bân sè èterrangngaghi neng Kètab Dardir, ketika Ghustè Nabbhi ka'dinto dâpa' dâ' langngè' kapèng pètto'. Ketika dâpa' dâ' ka langngè' kapèng pètto', binè'an jhâ' mè-rammè, ca'èpon ghi' buru, ca'èpon ghi' buru. Ghân toju' ollè ghânjhârân, sè penting ta' kèng mon mè-rammè, ta' ollè ghânjhârân. Dhâddhi, dhâggi', binè'an nèka bâdâ parembhâghân khusus dhâggi', bebas dhâggi' nèka. Mon polana mon ta' akantha bânnè pèrèng kènè', ya. Dhâddhi, para rabu sè molja, ketika Ghustè Nabbhi ka'dinto dâpa' ongghâ dâ' ka langngè' sè kapèng pètto', Malaèkat Jibril ka'dinto anyo'on bukka' labâng. Pas dâri sè ajâgâ langngè' ka'dinto parèksanè, "Pasèra è lowar? Pasèra ajunan?" "Ghulâ Jibril." "Asareng pasèra ajunan?" "Asareng Muhammad." "Ponapa Nabbhi Muhammad ampon èutus?" "Èngghi ampon èutus." Akhèrra èbukka'. Salastarèna èbukka', langngè' kapèng pètto' ka'dinto, sèngkat carèta èngghi. Ka'dinto Nabi Muhammad apangghi ngolatè Nabi Ibrahim. È bâkto ka'dinto Nabi Ibrahim alèngghi è bâng-labângnga, alèngghi è seddhi'na bâng-labângnga sowarghâ. Berarti sowarghâ nèka bâdâ è attas. Karena è bâkto Ghustè Nabi apangghi sareng Nabi Ibrahim neng langngè' sè kapèng pètto', Nabi Ibrahim ka'dinto parappa'na alèngghi è seddhi'na bâng-labâng, è seddhi'na bâng-labâng sowarghâ. Sè ètalèngghi ka'dinto jhâ' pon korsè dâri emmas, nyandhâr dâ' ka Sidratil Muntaha. Berarti sowarghâ nèka bâng-labângnga ghâlluna, ghâllu. Manabi dâri riwayat sè bâdâ, anèka loros bân Mekkah, bân Ka'bah. Karana Sidratil Muntaha ka'dinto pas loros ta' bilu' sakalè ketika èokor, jhâ' sakènga nyabâ' bulâ dâri attas ka bâbâ nèka loros ka Ka'bah. Jhâ' sakènga nyabâ' bâlikèr dâri Sidratil Muntaha nèka pagghun ghâgghâr ka attassa Ka'bah. Berarti bâng-labângnga sowarghâ, manabi dâri carèta panèka, bâdâ pas sareng loros Ka'bah sè bâdâ è Mekkah. Mangkana mon orèng dâpa' ka Mekkah, padâ bhâi kèng polana hajji otabâ kèng omroh, can akal semma'an kaangghuy dâpa' bân maso' dâ' sowarghâ. Anapa? Loros bân sowarghâ nèka. Ha, mangkana panjhennengngan mon pas kèng kalerressan cokop syarat saè hajji. Misalnya ta' bisa hajji karena samangkèn nempo antri, cokop syarat saè omroh. Pola, kan saka'ènto. Pola pas loros ka bâng-labâng sowarghâ panèka. Nah, pola. Para rabu sè molja, dhâddhi Kanjeng Nabi, Nabi Ibrahim ka'ènto jhâ' pon nyandhâr dâ' ka Sidratil Muntaha. Sidratil Muntaha ka'ènto tempat atawaffa para malaèkat sè bâdâ è langngè'. Sabbhân-sabbhân malaèkat sè ampon atawaf anèka ta' abâli polè. Dhâddhi ta' osa antri. Mon è Madhurâ, mon è Mekkah, orèng sè atawaf nèka, hajji, ali-bâli polè sèngghâ nambu antri. Mon Nabi è attas sobung. È Sidratil Muntaha, pon arè malaèkat sè atawaf nèka mastè aobâ. Mastè aobâ. La, lastarè ka'ènto para rabu sadhâjâ, ketika Kanjeng Nabi apangghi sareng Nabi Ibrahim, bâdâ parkara sè èpakonnaghi sareng Nabi Ibrahim dâ' Kanjeng Nabi. Ponapa sè èpakonnaghi? Èpakon makon ommaddhâ lebur atanè. Makon ommaddhâ lebur atanè. La, kateppa'an dân kaulâ bân panjhennengngan nèka kan samangkèn rèng tanè. Bur-leburna atanè. Maka dâri panèka, èlmo bân pangalaman kita neng pertanian nèka, cè' teppa'an jhâ' sakènga èghâbây sango abâ' nèka samangkèn atanè sesuai kalabân pa-ponapa sè èpakonnaghi Nabi Ibrahim dâ' Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'lè dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dhâddhi orèng tanè sè maso' sowarghâna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa sè èpakonnaghi sareng Nabi Ibrahim dâ' ka Nabi Muhammad? "Mur ummataka faltuktsir min ghirasil jannah, fa inna turbataha thayyibatun wa ardaha wasi'atun." Dhâbuna Nabi Ibrahim dâ' Nabi Muhammad, "Muhammad, soro ommaddhâ bâ'na tamaso' orèng torapan, ta' lakè', ta' binè', ta' towa sè ngodâ, sè ghering otabâ sè ghi' sehat, èpakon mabânnya' men-namen, men-tamenan, bânnè ghun karo namen bhâko, bânnè ghun karo namen padi, tapè sè èpakonnaghi namen men-tamenan. Sampèyan namen bhâko bân namen padi kan terro sennengnga, kan èngghi? Terro jembhârâ. Bânnè ghun karo jembhâr neng è dhunnya dân kaulâ bân panjhennengngan tojjhuwân odi', tapè jhughân jembhâr neng akhèrat. Maka dâri ka'dinto, manabi terro jembhârâ neng akhèrat jhughân, maka nambu namen men-tamenan, bhâko bân padi nèka men-tamenan dhunnya. Karana dân kaulâ bân panjhennengngan nèka ta' ghun karo cokop odi' dhunnya, tapè jhughân bhâkal odi' neng akhèrat, maka jhughân parlo namen men-tamenan Akhèrat. Sopajâ ghu'-lagghu' maso'. La. Ka'dinto dhân kaulâ bân panjhennengngan sareng Nabbhi Ibrahim sè adhâbu dâ' Nabbhi Muhammad, èpakon mabânnya' men-tamennan sowarghâ, rabu sajâ. Panjhennengngan èpakon pasanta', ta' anapa namen bhâko pasanta', karana ca'na pon ghi' bhuru sè pentèng èniyatè. Bân niyatta bhendher, namen bhâko, namen padi, namen kacang, panjhennengngan ibâdâ, ghânjhârân. Tapè jhughân jhâ' kaloppaè men-namen tamennan sowarghâ. Apa-napa, rabu sajâ, ma' èpakon pabânnya', karana orèng sè namen men-tamennan sowarghâ ka'dinto, dhâbuna Nabbhi Ibrahim, ta' bhâkal rogi. Men-tamennan sowarghâ ka'dinto tadâ' bâtessa, tanana jhâ' sakèng tana tadâ' bâtessa. Mon panjhennengngan misal andi' tana 10 lokè', pas pè'-copè' ta' dâpa' sahektar misal. Misal panjhennengngan andi' tana sahektar, namennâ bhâko lebbi 100.000, malarat. Karena sanajjhân namennâ bânnya', tanana sobung. Panjhennengngan andi' sakonè' tana du kothak, namennâ 5.000 ta' bisa. Anapa? Tanana copè'. Sangkolan dâri seppo sakonè', mellèya ta' kowat. Lah, men-tamennan sowarghâ nèko sobung bâtessa. Namennâ bânnya' ngèrèng kasokan. Pas nomer dua, panjhennengngan misalla namennâ bhâko, mèlè tana. Manabi tana sabâ sè ta' ghellem kessap, ta' bisa tamennè bhâko. Otabâ tana ghunong tadâ' aèngnga ta' bisa tamennè bhâko. Panjhennengngan namen malarat. Mèlè tana. Lah, tana sowarghâ nèka, rabu sajâ, subur. Salaènna lowas, subur. Poko'en ètamen nèka pagghun tembus nèka. Adâ' panyakètta, adâ' tèkossa, ta' osa obat. Artèna ketika orèng namen nèka mastè ontong. Jhâ' sakèng dhân ghulâ bân para ajunan sadhâjâ bâdâ men-tamennan neng è dhunnya. Ketika ètamen èjhujhuwâghi mastè ontong, yakin dhân ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ pagghun namen parkara kasebbhut. Anapa samangkèn orèng ma' bânnya' namen bhâko? Karana pon peddhâng. Ketika bhâko nèka jâgâ, anèka ampon peddhâng pèssè. Pagghun peddhâng pèssè ampon. Laèn bân bhâbâng. Anapa mon bhâbâng è kanto ma' tako'? Karana belum tentu. Mon bhâko, semangat, pon peddhâng pèssè. Lah, nèka sowarghâ lebbi pastè polè. Ketika panjhennengngan namen mastè tombu, ketika tombu mastè subur, bân mastè metthèk buwâna ghu-lagghu. Mangkana sareng Nabbhi Ibrahim, pong-pong ghi' bâdâ è dhunnya, èpakon mabânnya' men-namen tamennan sowarghâ. Bhumina lowas, bân kualitassa nèka subur. Ta' osa berri' obat, adâ' panyakètta nèka. Mastè hasèl. Akhèrra Ghustè Nabbhi mator dâ' Nabbhi Ibrahim, "Ponapa Nabbhi Ibrahim men-tamennan sowarghâ sè èpakonnaghi ajunan tamen dâ' ommat abdhina?" Maka Nabbhi Ibrahim adhâbu, "Qala la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Men-tamennan sowarghâ ka'dinto sè èpakonnaghi Nabbhi Ibrahim dâ' Nabbhi Muhammad sopajâ padâpa' dâ' ka ommatta, tamaso' dhân ghulâ sareng para ajunan sadhâjâ, èngghi ka'dinto èpakon bânnya' namen lafal la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Panjhennengngan para rabu sadhâjâ manabi namennâ bhâko, bilâ ampon kè' to'ot, insyaallah ta' bisa namen. Asam urat, seppo ta' bisa. Sa'at misalla, pajâ mangkèn namen bhâko, ta' mampu ampon, atanè ta' bisa. Kèng mon men-tamennan sowarghâ, adâ' towa adâ' ngodâ nèka. Men-tamennan sowarghâ nèka bhidhâ bân orèng ngakan jhâghung. Mon rèng ngakan jhâghung sè bânnya' abin biyasana sè ngodâ. Kèng mon men-tamennan sowarghâ, insyaallah sè bânnya' ollèna nèka sè towa. Anapa? Alako la ta' kowat. Kan èngghi. Ghun karo bisana dhigghâr, ngurusa nèka la ta' bisa, ora' la lemah. Arembhâghâ kana' poto la ta' patè èkèdingngaghi. Iyâ, pas dhigghâr malolo ghânèka ro. Dhâddhi, mon urusan sowarghâ, insyaallah antarana sè ngodâ bân sè seppo, mon padâ ollè hidayah dâri Allah, bânnya'an sè towa nèka. Anapa? Karena tadâ' sè alakowa. Sè kalakowa pon. Ngarè'a sapè la ta' èbâghi dâri na' poto. Tako' karo labu misalla. Nyèram la ta' kowat. Iyâ pas adzikkèr ghânèka malolo. La haula wala quwwata illa billahil azim, la haula wala quwwata illa billahil azim, la haula wala quwwata illa billahil azim. Bânnya' nèka. Bânnya'. Maka dhâri panèka kaangghuy orèng sè ampon seppo bân kalerressan ghi' bisa ngadhâbuwâghi lafal la haula wala quwwata illa billahil azim, samangkèn nèka asokkor. Asokkor ka Ghustè Allah, èparèng omor ampon seppo. Mon sè dhâ-ngodâ nèka ta' sempat sakadhâng. Anapa bânnya' ghâllu urusanna, sibuk rèng-sabârâng, HP ta' ambu sè amonyè. Sèngko' kaangghuy nyabâ' men-tamennan sè bisa èpèthèk buwâna è sowarghâ sakadhâng ta' patè sempat. Maka dhâri panèka kaangghuy sè po-seppo, langkong-langkong sè binè' sè lakè', ngèrèng pabânnya' sapanjhennengngan. Pong-pong bâdâ karèna omor, pong-pong bâdâ karèna omor, pabânnya' men-tamennan sowarghâ panèka. Karana omor sè èparèngaghi dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' para junus sadhâjâ, anèka bonus. Mon sè ngodâ nèka samangkèn, mon bisa èngghi padâ pasanta', alako pasanta', alako khususan dhunnya pasanta', akhèrat jhughân pasanta'. Mon polana para rabu sadhâjâ, kadhâng orèng ngoca', "Mon bisa makè entar ka sabâ, maca shalawat." Ca'na sèra sè maca shalawat mon neng è sabâ? Jhâ' ngan marè maurip, marè maurip negghu' tasbih, adhep dâ' bârâ' maca shalawat nèka ngantok sè bânnya' nèka ca'èpon. Kan èngghi? Ngantok. Napa polè neng è sabâ? Bâdâ sè ta' ngantok. Mon arao, otabâ manjhâ', otabâ namen napa, sè ta' ngantok, dâ' remma. Akandhâ nèka, aro mon ro dâ' iyâ rowa. Ghulâ nèka kan rèng tanè. Ding la bâdâ rèng arao è compo' nèka, ngèdingngaghi ghulâ. Abu, semangat ding la akandhâ karo Pa' Koman-kaman. Semangat, bahkan ta' èkarassa. Ta' èkarassa para rabu sadhâjâ. Dhâddhi, dhân ghulâ bân panjhennengngan, khusus sè ampon seppo nèka. Khusus sè ampon seppo. Mon polana omor nèka ta' mastè mèlè sè seppo bân sè ngodâ. Sakadhâng mangkèn ngodâ, daun nèka ghâggâr, buwâ nèka bhâjâng. Kèng mon ampon seppo ngèrèng, 40 ka attas nèka okoran seppo ampon, dhân ghulâ ampon seppo jhughân, lebbi 40. Pong-pong samangkèn ghi' bâdâ omor bân bisa maos lafal la haula wala quwwata illa billahil azim. Kèrèng lafal nèka tamen pola-pola ghu'-lagghu', buwâna bisa dhân ghulâ sareng para junus sadhâjâ pèthèk è sowarghâ. Mon misalla panjhennengngan lambâ' dhi rèng seppona ta' èpakalangghâr, èpakalangghâr kèng lakon jhâr-ghâlâjhâr, misalla sèngko' ta' tao ngoca' lafal la haula wala quwwata illa billahil azim, ta' apal sampèyan, la ta' tao sakalè jhâ' saènggi. Maka bâdâ sèttong riwayat sè adhâbuwâghi bahwa men-tamennan sowarghâ salaèn lafal la haula wala quwwata illa billahil azim, èngghi panèka lafal Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Coba asareng pola tako' sè bâdâ sè ta' tao malè onèng. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. La nèka panjhennengngan pabânnya', langkong-langkong malem Jum'at, teppa' malem Isra Mi'raj, anèka bâkto mustajab. Bâkto mustajab malem Isra Mi'raj nèka. Samalem bhenteng panjhennengngan mon bisa, molaè maghrib sampè' sobbhu, khusus binè'an, prèi ghâllu jhâ' dhâr-arasanan tatangghâna. Dhâddhi, samalem ghâi ghânèka. Karena è bâkto mustajab ka'dinto kabhâghusân ca'èpon bâdâ sè èkel-tèkel. Saka'ènto jhughân kajhubâ'ân-kajhubâ'ân biyasana èkel-tèkel. Dhâddhi khusus malem Jum'at nèka panjhennengngan mon ta' asolata ngajhi Qur'an. Mon ta' ngajhi Qur'an adzikir. Mon ta' adzikir panjhennengngan ngèdingngaghi pangajhiânna. Ka ngèdingngaghi pangajhiân Kè Musleh, Kè Kholil, sè rabbhi la ngèdingngaghi kan mangkèn YouTube bânnya'. Mon ta' bisa sakalè, sè penting panjhennengngan jhâ' arasanan orèng. Khusus malem Jum'at, anyo'on ka Ghustè Allah, makè ca' Madhurâ ta' ponapa panjhennengngan, dina mustajab. Malem Jum'at panèka. Dhâddhi panjhennengngan pabânnya' maos, "La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Mon ta' bisa, panjhennengngan maos, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar." Anèka ca'èpon lafal panèka sè bhâghus polè èmaos neng malem nisfu Sya'ban. Malem tangghâl 15 Sya'banan. Anèka bhâghus lafal panèka. Pokon maos nèka. Anèka penting para rabu sadhâjâ. Penting, karena dhân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ bhâkal sèdhâ. Bân ketika sèdhâ, dhunnya nèka dhâddhi carèta. Mon samangkèn urusan akhèrat nèka dhâddhi carèta. Sowarghâ dhân kaulâ bân panjhennengngan seakan-akan ta' pernah nyata, karena ta' paddhâng ka mata. Ghun karo carèta. Kèng ghu'-lagghu' para rabu sadhâjâ, ketika dhân kaulâ bân panjhennengngan ampon èbhendhem è bâbâna bhumè panèka, maka sè nyata nèka parkara sè samangkèn seakan-akan carèta. Dhunnya nèka ghun karo dhâddhi carèta. Dhân kaulâ bân panjhennengngan alako dhâddhi carèta. Dhân kaulâ bân panjhennengngan atanè dhâddhi carèta. Sè nyata ghu'-lagghu' nèka duwâ', naraka bân sowarghâ. Salastarèn proses-proses sè laèn. Maka dhâri panèka ngèrèng kalabân bâdâna Isra Mi'raj panèka kaangghuy niyat, nga'-ngènga'è abâ' saèstona. Kaangghuy enga' bahwa saamponna dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ampon dâpa' ka bâkto sè ècècèghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâkal abâli ka lem bhumè kaangghuy ngadhep dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng mèsalla panjhennengngan ampon bânnya' namen men-tamennan sowarghâ, la bânnya', tèngghâl jhâ' ru-kaburu kaangghuy metthèk buwâna sampèyan. Karena kaangghuy metthèk buwâna sowarghâ nèka sampèyan kodhu èpèkol kaadâ' kaangghuy katèl. Mèsalla la bânnya', mèsalla. Engko' la bânnya' namen ko' kaburu, metthèk buwâna sowarghâ rèya. Ampon dina. Nèser na' potona mon ghi' bâdâ, ghi' molaè sè seppo ta' anapa. Tapè mon urusan ajal kan ta' bisa èator manossa. Mon bânnè bâjâna sa'at ghi' sehat nèka. Padahal sabbhânna la, èngès-tangès, asli sè sehat nèka pas sobung omor kaadâ'. Para rabu sè molja, intina, dhân kaulâ bân panjhennengngan mon urusan matè nèka ampon mastè, ta' osa tako'. Sè penting sangona kaangghuy matè nèka sè kodhu èsiapaghi. Orèng panèka kaangghuy namen men-tamennan sowarghâ tadâ' biayana. Tadâ' pello sè kodhu èpakalowar, sobung. Ghun karo sè penting panjhennengngan nèka karè terro. Karana hidayah nèka tergantung pangatoran dhân panjhennengngan. Makè panjhennengngan nèka samangkèn ampon onèng kèng ta' ollè hidayah dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyâ ta' bisa maos la haula wala quwwata illa billahil azim. Colo' nèka berrâ' rassana. Berrâ' rassana colo' nèka. Maca subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Berrâ' rassana. Anapa? Padahal pon onèng, karana ta' ollè hidayah. Ma' bisa ta' ollè hidayah? Karana korang terro. Hidayah nèka èparèngaghi Allah Ta'ala ka orèng sè terro. Sè terro ollè hidayah maksudda. Para rabu sè molja, hidayah nèka ta' mandhâng polana soghi. Jhâ' sakèng orèng soghi nèka ollè hidayah, maka sè palèng ollè hidayah nèka Korun. Hidayah nèka ta' mandhâng jabatan. Jhâ' sakèng orèng jabatan nèka bisa ollè hidayah, maka sè palèng ollè hidayah nèka Fir'aun. Kan èngghi. Hidayah nèka ta' mandhâng orèng alim. Jhâ' sakèng orèng alim nèka ajamin ollè hidayah, maka sè palèng ollè hidayah nèka Iblis, Azazil nèka. Dhâddhi hidayah nèka ta' èpangghi urusanna Pangèran. Bahkan ketika Ghustè Nabbhi ka'ènto nèser dâ' ka majâdi'èpon sè asmana Abu Thalib, sampè' anyo'on sopajâ ollè hidayah, dâ' remma dhâbuna Ghustè Allah, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinallaha yahdi may yasha." Bâ'na Muhammad ta' bisa aberri' hidayah ka orèng sè bâ'na kanèserrè. Karana sè aberri' hidayah nèka, tatapè sè aberri' hidayah nèka Allah dâ' ka orèng sè èkasokanè Allah nèka biyasana orèng sè terro. Padâna bân panjhennengngan terro entar ka Mekka. Karo biyasana èpatekka hajat bi' Allah. Mon orèng ta' lem dâpa', karo korang terro biyasana. Ta' moso ghulâ. Ghulâ kan korang terro. Kèng samangkèn nèka cè' terrona ghulâ. Mandhâr-mandhâr dhuli dâpa' jhughân. Dhâddhi, mon la orèng terro nèka padâ bân panjhennengngan terro pèssèna bhâko. Mon la cè' terrona, èpatekka bi' Allah karo. Mon ta' patè terro, ta' èpatekka. Anapa? Karana sengka sè namana sengka ta' patè terro karo. Samè sareng sè hidayah. Mon panjhennengngan cè' terrona ollè hidayah, panjhennengngan bhâkal èparèng. La kita ka èparèng hidayah, kalakowan berrâ' kaangghuy ibadah dâ' Allah nèka dhâddhi dhâmmang. Dhâddhi dhâmmang para bu sadhâjâ. Lè, emba ka'ènto dhân ghulâ saporana. È ghângser ka'dinto orèngnga ahli as-shadaqah. Manabi Mbah Amrina ka'dinto, ka'dinto èkorong sè èpakalè holè ka'dinto, lebur maos sholawat. Mbah ka'dinto ta' langkong orèng budhu. Ketika èpakon adhikkèr, ta' ngaonèngè, "Engko' ta' tao, Cong. Ta' tao. Ko' sè tao karo maca sholawat." Sè tao maos, iyâ, bâ, maca sholawat, Qul huwallahu ahad, sholawat sè maos. Alhamdulillah, mungkin bâdâ sholawat sè katarèma, pas sèdhâ teppa' malem Isra Mi'raj. Malem sè mustajab, sè molja. Dhâddhi, para sè molja, orèng maso' sowarghâ nèka ta' èpangghi. Aslim, aslim nèka panjhennengngan sadhâjâ onèng, sèdhâ teppa' arè Jum'at. Hadis jelas ka'dinto. Pasèra-pasèra orèng sè sèdhâ malem Jum'at otabâ arè Jum'at, maka èpasalamet dhâri sèksa kobhur. Bilâ orèng ampon salamet dhâri sèksa kobhur, maka proses saterrossa dhâri kobhurân nèka, sè bâdâ neng akhèrat, anèka lebbi salamet nèka. Dhâddhi, mon pon orèng neng è kobhur ampon salamet dhâri sèksa kobhur, maka neng proses selanjutnya nèka, neng hisab, neng tèmbhângan, neng tètè, sampè' ka sowarghâ, anèka lebbi salamet nèka. Lè, orèng sè salamet dhâri sèksa kobhur, dhâbuna Ghustè Nabbhi, ciri-cirina anèka sèdhâ malem Jum'at otabâ arè Jum'at. Lè, samangkèn Aslim nèka bânnè kèyaè. Aslim ta' soghi. Kan èngghi? Kan Aslim nèka ghâlluwân rèng tanè biyasa. Bâ, ghulâ belum tentu matè malem Jum'at otabâ arè Jum'at. Kèng mandhâr sokaran Ghustè Allah, bâdâ amal sè ètarèma sèngghâ nyebâbbhâghi dân ghulâ matè malem Jum'at otabâ arè Jum'at. Sè penting bânnè Jum'at nèka ghâllu. Ghâlluna kan, ghi. Dhâddhi, para sè molja, ta' èpangghi orèng nèka. Sakadhâng ètarèma polana sabbhâr. Makè la èsakè'è dhi' tatangghâ la sabbhâr. Ta' la ta' ales-males, la torot dinè. Lagi lambu dhibi'. Kan sedih, kan? Kadhâng tarèma sadhâkona. La lebura sadhâko. Mon polana ta' pas nabur pèssè, enga' cihèr cè' sakèngnga. Karana ta' soghi. Kèng la lebura berri' bâdâ tatangghâ, bâdâ rèng lèbât èberri' bhidhâng, berri' ring-ghuring. Napa sè bâdâ sadhâkaaghi. Sakadhâng ghânèka sè katarèma. Sakadhâng katarèma polana istiqomah ka masjid, ka muslimatan, ka masjid, ka koloman. Ta' èpangghi orèng panèka. Mangkana panjhennengngan sareng dân ghulâ, manabi ta' bisa alako ka sakabbhiyan kalakowan bhâghus, jhâ' sampè' anèngghâl sakabbhiyan kalakowan bhâghus. Pola kalakowan bhâghus ghânèka sè bisa narèk dân ghulâ bân para ajunan sadhâjâ dâ' sowarghâ. Dhâddhi, mon misalla ta' bisa alako sakabbhiyan kalakowan bhâghus, jhâ' sampè' tinggal sakabbhiyanna. Napa sè èkèra'aghi nèka bhâghus kalako, pola kalakowan bhâghus nèka sè ngèbâ abâ' ka sowarghâ. Dhâddhi, bânnya' nèka, orèng è compo' nèka bânnya' sèdhâ malem Jum'at bânnya'. Bân orèng panèka rata-rata orèng sabbhâr. Enta' kalowar su'am molè malem Jum'at. Bânnya' nèka. Bânnya'. Anèka ciri-cirina para rabu sadhâjâ. Maka dhâri ka'dinto, lèsan nèka bhendher rajâ bahayana. Samangkèn sè parappa'na viral kan Dullo, Dullo sèra, Dullo Sampang kan. Karo ta' patè saè budhâ pon, polana ta' karo nyebbhut pokèn embu'na karo ta' saè. Ta' saè. Makè dâ' remma mon urusan nganèka jhâ' sebbhut. Ta' saè. Tapè mon ka orèng sè andi' èlmo bân ollè hidayah, maka lèsan nèka dhâddhi palantara kaangghuy abâ' maso' sowarghâ. Ibadah sè palèng bânnya' èkalako manossa nèka bân lèsan. Ibadah sè palèng bânnya' èkalako manossa nèka bân lèsan. Bahkan maso' sowarghâ otabâ narakana orèng nèka tergantung ghulina lèsan è bâkto terakhir ngadhebbhâ Ghustè Allah. Maka lèsan nèka kan tadâ' bhândhâna. Lèsan nèka kan ta' osa makalowar biaya panjhennengngan. Kèya rèng karo adhikkèr. Bân orèng sè bânnya' tekka hajat ketika lèsan nèka ahli adzikir. Pokokna bânnya' nèka faèdana lèsan nèka. Maka dhâri panèka ngèrèng. Pong-pong lèsan dân ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ nèka ghi' bisa aghuli. Paghuli kaangghuy ollè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân ponapa? Adhikkèr. Mon ta' onèng, adhikkèr sè onèng sampèyan. Mon pagghun ta' onèng, entar ka Tad Dul Ghaffar, entar ka Tad Fi'i, pas tolès sampèyan. Jhâ' ghun karo adhâbu, "Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar." La maos nèka sampèyan. Ngangghuy tasbih saè, ta' ngangghuy saè. Dhâddhi panjhennengngan pong-pong samangkèn nèka parappa'na ghi' bhuru ngèdhing kabhâr. Bân pong-pong panjhennengngan ghi' ta' bubar, mon ampon ka compo' panjhennengngan kan sibuk rèng-sabhârâng nèka. Marèna sabellunna palèman niyat ngamallaghi èlmo panèka, toju' dâ' bârâ' ghâllu pas maca ngala' satos kalè sampèyan. Ah, carana sanèka. Mon dâpa' ka roma, polana tako' tèkèr dâteng sètan cellengnga, mon ghi' samangkèn sètan potèna nèka. Dhâddhi sampèyan pas toju' marèna niyat i'tikaf, la pas maca ghânèka sampèyan. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Pas molè sampèyan, niyat namen sampèyan. Mon ta' parcajâ, ghu-lagghu ampon. Sè pentèng matè abhâkta lafal la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sampèyan pagghun metthèk buwâ sè ètamen panèka. Pagghun èpetthèk para rabu sadhâjâ. Sè sossa tako' ta' namen sakalè, apa sè èpetthèk è sowarghâ ghu-lagghu? Padâ bân orèng namen bhâko ta' namen sakalè, napa sè èghulu'na? Kan sobung. Nèka men-tamenan para rabu sadhâjâ. Dhâddhi berhubungan kalabân tanè. Orèng tanè. Ma' èghâmbhârraghi tanè, karena sè bânnya' dân ghulâ bân panjhennengngan nèka orèng tanè. Urusan tanè pon pasemangat panjhennengngan atanè urusan akhèrat bân semangatta atanè urusan dhunnya. Padâ pasemangat panjhennengngan. Lah, è bâkto Ghustè Nabbhi apangghi sareng Nabbhi Ibrahim, ka'dinto ca'èpon è sampingnga Nabbhi Ibrahim bâdâ duwâ' kaom. Bâdâ kaom, bâdâ kaom. Kaom ka'dinto alèngghi ca'èpon. Bâdâ sè mowana potè, molos enga' kertas nèka. Èngghi karana tèra' ca'èpon mungkin dân ghulâ aghâmbhârraghi akadhi dâmar nèka. Potè molos. Bâdâ sè mowana nèka bruk-bruk-bruk celleng, to'-terto' celleng. Andhâmmerna jhâ' sè celleng, biru, mèra, jhâ' sè to'-terto', kotor. Akhèrra orèng sè kotor mowana panèka maso' dâ' ka sèttong songay. Salastarèna maso' ka sèttong songay, kotoran sè bâdâ è bâdânna bânnè mowana nèka akorang. Akhèrra maso' sè nomer duwâ', akorang polè. Maso' sè nomer tello', porsè padâ bân sè ta' ghâdhâ' sakalè. Ghânnyeng Nabbhi marèksanè dâ' ka Malaèkat Jibril. "Pasèra ka'dissa' Malaèkat Jibril? Kaom sè mowana potè, enga' dâmar bilip nèka jhâ' saè. Bân pasèra orèng sè mowana bân bâdânna to'-terto' celleng ka'dissa'? Kèng dingabit samponna maso' dâ' ka songay sèttong, duwâ', tello' pas porsè jhughân. Bân ponapa songay ka'dissa' sè tello'?" Nabbhi Muhammad marèksanè dâ' Malaèkat Jibril. Pas dhâbuna Malaèkat Jibril, "Muhammad, manabi orèng sè mowana potè panèka, ka'dissa' manossa sè molaè lahir sampè' sèdhâ, imanna nèka bersè ta' acampor kama'siyatan sakalè." Bersè ta' acampor dhusa sakalè. Pasèra? Èngghi orèng-orèng sè soleh. Orèng-orèng sè soleh. Orèng soleh panèka bisa rèng tanè, bisa pasèra bisaos. Orèng soleh. Orèng sè nyampornaaghi, sè negghâ'aghi kawâjibhân-kawâjibhân dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala bân ajâgâ kabhâghusân hubungan sareng makhloka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anèka orèng sè soleh. Ta' ghun karo abhâjâng malolo, mon tatangghâ bâdâ rèpot, abâ' nolong. Ta' ghun karo ngajhi malolo, mon bâdâ tatangghâ ghering, abâ' nyapot. Ta' ghun karo adhikkèr malolo, mon bâdâ tatangghâ anèka matè, abâ' ngèrèng ka kobhurân. Misal, artèna hubungan bânnè ghun karo sareng Ghustè Allah, tapè bân manossa jhughân bhâghus. Anèka nyamana orèng sè soleh. Pasèra? Pasèra bisaos. Pasèra bisaos, orèng sè soleh. Bahkan dâri moljâna orèng sè soleh, sabbhân-sabbhân orèng asholat salèma bâkto nèka, orèng soleh nèka èdu'aaghi. Dâri sakèng bhâghussa orèng sè soleh. Lè orèng sè soleh panèka, sè imanna ta' acampor kama'siyatan sakalè, molaè odi' sampè' sèdhâ, mowana ca'èpon potè padâ bân potèna lampu nèka. Mon parlo tèra'an polè, Pak Bu, sajân. Tadâ' kotoran sakalè. Anèka bâdâ neng èghâmbhârraghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, neng Isra Mi'raj Ghustè Nabbhi, apolong sareng Nabbhi Ibrahim. Bâdâ bânnya' para ulama, para wali Allah. Èngghi manabi sè dhân ghulâ bisa ghâmbhârraghi bân jaminnaghi, contona Imam Syafi'i. Èngghi Imam Syafi'i. Wah, kateppa'an bâdâ kitab Imam Syafi'i jhughân, ya. Imam Syafi'i nèka, para rabu sadhâjâ, orèng sè bisa èdhâbuwâghi molaè lahir sampè' sèdhâ ta' toman kalèro sakalè. Artèna ta' andi' dhusa sakalè. Pasèra polè? Imam Al-Ghazali misalnya. Bânnya'. Bânnya' nèka. Imam Syafi'i nèka. Imam Syafi'i ka'dinto kan orèng sè terkenal ngastètè dâ' parkara haram, bân palèng ngastètè kaangghuy lècèk, palèng tako' lècèk. Imam Syafi'i nèka. Dhâddhi, para rabu sè molja, bânnya' sè laèn. Pas sè nomer duwâ', manabi orèng sè leng-celleng ka'dinto ca'èpon, sè kotor, kèng maso' ka Songay Merdong, pas bersè nomer duwâ', jân bersè nomer tello', pas cè' bersèna. Ka'dinto ca'èpon Malaèkat Jibril dâ' Kanjeng Nabi, "Fa qaumun khalatu amalan shalihan wa akhara sayyi'an. Fatabu fataballahu alaihim." Mon sè mowana bân bhâdhân kassa' leng-celleng Nabi Muhammad, bânnya' to'-terotto'on jhâ' saèng, bânnya' kotorra. Ka'dissa' kaom manossa, tamaso' dân ghulâ sareng para ajunan sadhâjâ, ta' osa ngalèng, ta' osa ngalèng nèka. Sè ghi' odi'na è dhunnya, acampor antarana kalakowan bhâghus bân kalakowan sè jhubâ'. Bâdâ acara neng Masjid Torapan. Isra Mi'raj pangajiân muslimatan hadir neng bun adâ' molaè dhi-budhi. Sombhângan roti ta' toman tobâng. Kèng ketika toron bâdâ rèng nyabung ajâm, dâteng kèya campor kèya. Kèna. Kan èngghi. Acampor juga nyabung ajâm campor. Bâdâ pangajiân hataman darusan hadir. Kèng marè darus arasanan. Misal lagi. Bâdâ, napa nyamana? Misalnya bâdâ rèng asodoko hadir. Sombhângan madrasah hadir. Kèng rebbhân tatangghâ, parapan sampè' lapar, èkala' kèya, acampor. Antarana sè bhâghus bân sè dhâddhi orèng panèka antarana kalakowan bhâghussa bân jhubâ'na nèka padâ èkalako dhi' dhunnya. Èngghi ghulâ bânnè sampèyan. Dhi' ghulâ nèka, dhi' ghulâ bânnè pas bhâghus malolo. Padâ apor-campor jhughân. Maka ghu'-lagghu' palèng bhunten dân ghulâ nèka bân para ajunan sadhâjâ maso' ka kaom panèka. Kèng misal ghi' maso' kaom panèka, alhamdulillah. Anapa? Berarti kaom panèka ghi' sabellunna matè èparèngè hidayah, èparèng kenceng dâri Allah, atobhât, "Ya Allah, abdhina kalèro, abdhina. Abdhina ka'dinto ngala' napa? Rebbhân tatangghâ, abdhina arasanan tatangghâ. Abdhina nyabung ajâm. Abdhina kalèro, abdhina nyo'on pangapora, Ghustè." Anyo'on sapora dâ' Ghustè Allah. Kasta abdhina bânnè ghun karo mènta sapora, kasta. Bânnè karo kasta ajhânjhi dâ' Ghustè Allah. Dân abdhina ta' ngolangana polè, Ghustè. Kèng cè' la palanga abdhina, la loppa abdhina. Anyo'on sapora abdhina, abdhina kasta, abdhina ta' ngolangana polè. Anè nyaman tobhât, yâ. Lah, orèng sè nga' nèka biyasana dâri Allah nè sapora. Kor jhâ' ngolangè polè. Èsapora biyasana. Kor kasta ongghu, lho, kor kasta ongghu. Èsapora dâri Ghustè Allah. Bân kastana ca'èpon Imam Al-Ghazali kèng karana kasta karana Allah. Bânnè kèng kastana tako' jabatan èlang, bânnè kasta kèng polana todus ka orèng. Bânnè kèng polana kasta tako' rejekkè pas jân sompet, bânnè. Kasta semata-mata karana Ghustè Allah. Todus Ghustè Allah. Kasta dâ' Ghustè Allah. Abâ' la malanggar atoranna Allah. La orèng sè mènta sapora ngatasè dhusa-dhusa sè èkalako, abâ' kasta bân ajhânjhi ta' ngangghuy ta' ngolangana polè, anèka èsapora sareng Ghustè Allah. La bilâ èsapora para rabu sadhâjâ, maka orèng kasebbhut jhâ' sakènga matè, ghu'-lagghu' ka'dinto ca'èpon bhâdhân nèka bânnya' leng-cellengnga. Bânnya' buk-bruk-bugghâ. Kèng sareng Ghustè Allah pas ècabbhur, èpamaso' dâ' songay sè nomer sèttong. Napa sè nomer songay sèttong? Dhâbuna Malaèkat Jibril, èngghi ka'dinto songay rahmat. Songay rahmatta Allah. Èpamaso' ka bâlâsânna songay, songay nèka aropa'aghi ka bâlâsânna Ghustè Allah. Sè nomer duwâ' songay ponapa? Songay ni'matullah. Songay ni'matta Ghustè Allah. Jân bersè. Pas sè nomer tello', songay sè bersè, sè soccè, sè lamon orèng ngènom aèng panèka langsung bersè dâ' sakalè para rabu sadhâjâ. Dhâddhi, dân ghulâ bân para ajunan sadhâjâ, mon urusan dhusa, iyâ padâ jhâ' sa'-kasa', padâ bânnya'. Kan èngghi? Kèng ontongnga dhusa nèka tadâ' rekeningnga. Dhâddhi, jhâ' sakèng jhungko' karo ta' patè temmo jhâ' bârâmpa saldona sanèka karo. Kan èngghi, kèng mon pas bâdâ rekeningnga dhusa nèka, bâdâ rekening koranna dhusa, adhu, sossa nèka bânnè sampèyan, ghulâ sossa nèka. Dhâddhi, karana padâ ta' tao jhâ' ghân kamma bânnya'an dhusa, sè pentèng la bânnya'. Dinah jhâ' sa'-kasa' torè atobhât bâng-sèbâng. Anyo'on sapora Ghustè Allah, pong-pong ghi' odi'. Mon pon ngalerker kaangghuy atobhât abâli ka Ghustè Allah, sobung jhâlân para ghustè jâ. Sobung jhâlân. Dhâddhi, pong-pong ghi' samangkèn ngèrèng. Ngèrèng. Jhâ' adhânte' lagghu'. Halaka musawwifun. Rosak dhâbuna Imam Ghazali orèng-orèng sè lebur ajhânjhi. Dinah engko' lagghu', engko' ghi' ngodâ. Moto-moto taon dâteng engko' sè atobhât. Ta' bisa. Karena belum tentu lagghu' abâ' ghi' sehat. Kan èngghi. Dhâddhi, pong-pong ghi' sempat torè, bismillah, engko' dhâddhi orèng bhâghus satèya. Bismillah. Dinah sè dâ'-kandâ' rè la moto-moto lagghu'. Sè pentèng engko' mènta sapora Ghustè Allah, engko' kasta ongghu, engko' ajhânjhi ta' ngolana polè. Lebbi bhâghus sè kabânnè panèka, karana tadâ' dhusa rajâ lamon ètobhâti. Bân tadâ' dhusa kènè' mon èghâbây biyasa'an sabbhân arè. Para rabu sè moljâ, anèka berarti dân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ. Sabâ' jhubâ'ân dhâddhi ommatta Rasulullah. Sè pentèng ghi' andi' kakencengngan kaangghuy atobhât neng attasè dhusa-dhusa sè ampon sè kalako. Carana kalabân anyo'on sapora ka Ghustè Allah. Kasta bân ajhânjhi ta' ngolèng polè, maka ghi' andi' arepan kaangghuy abâ' nèka maso' sowarghâna Ghustè Allah. Maka dhâri panèka ngèrèng atobhât, atobhât. Atobhât bâng-sèbâng. Jhâ' nyoro orèng, abâ' padâ bânnya' dhusa. Pola tobhât ka'dinto katarèma. La bilâ tobhât katarèma, dhâbuna Ghustè Nabbhi, padâna bân bhâji ghi' buru lahir, tadâ' dhusana sakalè. Lamon bâdâ orèng alako dhusa, pas mènta sapora, pas saporana ètarèma dhâri Ghustè Allah, tadâ' padâ bhâreng ta' andi' dhusa sakalè. Maka dhâri ka'dinto ngèrèng kalabân bâdân pangajiân nèka, mandhâr-mandhâr bâdâ manfaata, parembhâghân nèka mandhâr maso'a. Mandhâr tabhâreng bân hidayana Ghustè Allah, mon ta' tabhâreng berarti kèng korang terro, mon panjhennengngan jhâ' terro, torè pabânnya' anyo'on Ghustè Allah, mandhâr ollè hidayah abdhina Ghustè. Mandhâr ollè hidayah abdhina Ghustè. Dhâddhi orèng bhâghus abdhina Ghustè. Misal terros nyo'on Ghustè Allah, anyo'on panjhennengngan. Insyaallah, insyaallah, kaangghuy dâ' bingkèngnga dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ èparèng kajembhârân sè lebbi nyamporna'aghi. Para rabu sè moljâ, saka'dinto sè bisa bhâdhân kaulâ bâdâ korang lebbi jhân nyo'on pangapora, intèèpon dhân kaulâ sareng para panjhennengngan selaku orèng tanè, sabbhân arè lakona neng è sabâ, ngèrèng pangalaman, semangat, bân pangorbanan sè biyasa èghuna'aghi kaangghuy atanè nyarè dhunnya, jhughân ghuna'aghi kaangghuy atanè, kaangghuy namen atanè men-tamennan sowarghâ. Saèngghâ kabahagiya'an sè dhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, kaontongan bân kabhâjhrâ'ân sè èkaollè abdhina sareng para panjhennengngan sadhâjâ bânnè ghun karo è dhunnya, tapè jhughân bâdâ arepan samponna èbâdâ è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna samponna matè. Dhân kaulâ bân panjhennengngan ta' odi' saterrossa. Mon ta' lagghu' du malem, mon ta' bilâ, pagghun mastè, mastè, mastè matè. Maka dhâri ka'dinto pola kalabân bânnya' namen men-tamennan sowarghâ, dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èparèngè kartu, èparèngè tiket, èparèngè kasempatan sareng Ghustè Allah kaangghuy metthèk buwâ kasebbhut sè ampon ètamen. Mon misalla dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ è dhâlem kaodi'ân ampon ètakdir dhâddhi orèng sè anyampor antara kalakowan dhusa bân kalakowan bhâghus, Dhigghâl, jhâ' kènè' atè kaangghuy tettep ngarep rahmatta Allah, kaangghuy tettep ollè nè'matta Ghustè Allah, padâ bhâi neng è dhunnya otobâ neng akhèrat, kalabân anyo'on sapora, kalabân aromasa kasta, bân ajhânjhi ta' ngolangana polè kasarang-kasarang kasebbhut, iyâ atobhât dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasèra-pasèra orèng sè andi' niyat bhâghus kaangghuy dhâddhi orèng sè lebbi bhâghus, maka Allah Ta'ala bhâkal noduwaghi bân aberri' kakowadhân kaangghuy orèng kasebbhut dhâddhi orèng sè ongghu-ongghu bhâghus. Anèka ampon jhânjhina Ghustè Allah. Saka'dinto korang lebbi nyo'on pangapora, ihdinas siratal mustaqim, siratal anbiya wal mursalin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.